BJP asorkar ke corruption ave pusi kachipu. Sitame non BJP asorkar kacharibom ahutsi four lane atovar kaselam amen pen alongle kekondun anam kelong atum along pen department atum 5% ke-endun abirta nangle. ना खाऊंगा, ना खाने दूंगा। Chota choche, pachota longle. Tangte Karbi Anglong district arlo along kopilo keman? BJP sorkar ahut chota choche, pachota longle binong loma? BJP sorkar ahut department atum 5% ke-endun alam keklanglo. Department aphan 5% kepivek abangphu pen kachethan ateng ke department aphan 5% nangpivek nangji pu ajok sai jokjesi cheque pensi kepi nanglo pusi pherangke angno chethan. Son department pen 5% nangpi nangji. Cheque si kepi di. Lasi cheque si kepi. Lahenlo Mondal Bida Teron along department aphan 5% nangpivek nangji pu kehang ateng pen lakh isi ra suri throksi kep ra pho atangka kepidun a-cheque lo, lang-iktha. Neliphan ta longle apatta nangkaselampi amen pen Mondal Bida Teron sika suri ingkoi ra pho nang-endetlo pusi tangka kepivek abangphu pen chethan. Neli 25,000 nang-endetlo, apatta nangpipedetlo nangta. Komat lo 25,000 nang-en ke? Lalo la, so Mondal lo, la Bida Teron. BJP sorkar kachari ahut department pen 5% ke-en ke BJP sorkar atumsi ketoilo. BJP sorkar atumsi ketoilo ma pusi ongdung atum pen karju pado. Kali pulote department atum konat ajakong pensi 5% ke-endunlo. Department aphan tax pi-et aphi kopi aphansi 5% ke-enlo. Department pen 5% ke-en aphuthak BJP asorkar pen kopi akangsai piji.